Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ada ako, nanang. Apaya naladaw ka si Mang Pike. Kwa nanang, napanak pa ngamin nakilaba. Pambar! Napanak nagbulakbol kunama. Sa anak ngagbulbulakbul, nanang. Kahit ayang nga ron titangdan mo naglaba. Ato'y nanang. Na! Dahito'y lang! Nagbasait! Di da intad amin atangdan ko, nanang. Inutang da pa'y laang. Aniya? Inton maminsan, di ka mapanaglablaba no utangan dan tumadlang titangdan mo. Nanang. Mala, sumrak kang arudan, tayo kaglutaw. Wan, nanang. Apayaya kontrabida kakanayon kanyak si Kapilimon. Imbes para allowance na kumamit iti pagadalan da titangdan na naglaba, nga minalampay laang may ilma. Rugyan nakmanan, Filimon! Asino tinapatpatagkan kaya? Siyak nga asawa, muwan no diyang punta. Ilma? Dahil tang amin tijak kayat kan kakait. Iparupam launay kanya kanapatpatag diyang punta ngam siyak nga asawam. Agpada kayo anapatag kanyak, bakal. Ay saan? Diyak kayat ti kasta. Ha? Masapula siyak tatanda nga ipatag mo. Ta siyak ta asawam. Saan ka ta diyang punta? Na watam? Mabisi na. Nay, Rabeng, gumapay nga itakala nga sumangpait, Ginaw. Unay kayo na ya, tatang. Gaga nga iti barwa. Unay ka na ya. Nabartag ka manan asimangpait. Gaga nga iti baro. Kunak lang arudan, tatang. Kaslan di kayo mo nagbaro mat. Unay katikas na pa nagsungsungbat maun, Ginaw. Wala, sumrekan. Saan akong nga ubing nga basit, tatang? Unay kayo lagi din na. Amo kong dararamidag. 17 mo pa'y laang, anak ko. Minor di edad ka pa'y laang. Wen, yung lakayan ti panunod ko. Kantitig-tig na ko. Mabalin kong to pa yan ti mga asawa, tatang. Anya? Iso mabalin ka di. Di da kong bibiyangan. Please, kumalang, tatang. Tatang, kwartayo man. Di nakayat nga ikan ni tatang. Nay, tapay ka no di nakakayat nga ikan. Baka pagbisyok ka no. Anya, ay unay lakit din day tang amam. Imutan na ka man ako nakaon. Mabitlang. Atoy, talugasot, umdas day taan. Kurang ananang, 1,000 na. Ay na, awan 5 lato'y kwartak dito'y bulsak. Kung nakapagpuunak iti tungit no madamdam Aglangan kayo pa lang agtungit Siyak pa'y tunay nyo. Tani, ado pa'y tibayada kayo pagadalan. Ay, sige nga rod. Alam mo ti kwartak. 5 day ta. Basta say-saya atam dagiskwila Win ka din nanang. Siyak to ti valedictor yan. Rumbang lang atanay. Namin ado ka na nag-repeat iti 4th year high school. Kabisadom kumaamin na eleksyon niyo. Si kanti kalakayan kada kayong agkakadalan. Rumbang lasi ka ti kalaingan anak ko. Wen, nanang. Namnamahan nyo dayta. Saan ako nga repeat? Amok amin ang nagiti sursuro ni teacher ko. Maumak pa yung aruden. Mapang kang arudan. Tama nga numala daw kay di pagadalan niyo. Sige nanang. Mapanak aruden. Hindi ka awan hambag mo mapanag-eskwela. Awan mo ti hambag ko nanang. Kadagitay kwadernom ngay. Daytoy ti kwadernok nanang. Daytoy. Ah. Daytoy ulok. Nalaing ti anak yun nanang. Aya. Lalaingam nga rod pa'y. Wan. Win ka di. Thank you iti kwarta nanang. Naimbag kayo pa'y. Madlaw alab na labdak. Ngam ni tatang. Di naksakay kaya. Tapay ngam imutan na. Mas kaya na ni Leia. Masuronak mga rod iti amam no maminsan. Mala nanang.
Hindi agdawat kini tatang iti kwartayo. Tapno da sukat to intedyo kanyak. Patyam ngay kanak dayjay. Mangtadang baka 50 laang. Amo na nga na pagtungit ko, iso adi nakik-ikan. Rabi ay, ngam apay nga awan pa'y kabsat mau. Leia, Tatang, kunuray ni nanang yaw. Awan pa'y laang. Napanman siguro na kitong itdayjayan. lakit di tatang. Ay, apay ngay. Awan pa'y laang mat ni Ginaw. Ay, una yun dayjay nga ubeng. Kas jay ayat estudyantay. Kanayo na marabyan. Tatang, kinapudno na. Saanan nga agis eskwela ni Gino. Hanya, Kanayon nga aglangan. Sumrek pa'y matitagsapa ngam numalom saanan a sumrek. hanya. Aging ka nagikatan a namin pinsan. Kat kanayon pa yan ti panagbartek na tatang. Hanya. Makonsensya akmat no tsak ibagatar aramidan ni Gino. Iso abagbagaan yun to ti kabsat ko, tatang. Nagkunamit ka na kayo. Asino tinagipulong ka na kayo? No ibagak ang napanak iti pagadalan yaw. Aglibak ka pailaan. Ha? Anya, matintikas na nga aramid mo, Gino. Di ka di mabay ni tikas na nga aramidam. Sigurado, ngagripit ka manan, no kasta ka. Anya nga ron nga nagrepitak tatang. Agyaman kayo kiti Tagis eskwilak lata. Nga uray repeater. Kindraparak. Makitam tikas na panagsungsong batmaw. Nagalas! Unay kamatan, Philemon! Nalabos mo day ta na panungungungot mo itanak ta. Itayak pa'y ngagdengdeng nga. Unay kan, kasla sabsabali tanak ta kang ka. Kasano adyak sermunan? Kitaglablabısain. Puro sakit ti ulo tararamidin na. Nileya teong tam! Apay adi na imbaga dagos tararamidan ni Ginaw. Inuray na pala nag-drop sa kundi pulong. Di ampun mo ati saan ngagpampanunot. Iso teong tam! Anya? No talaga mala na nakam. Di imbaga na kan katararamidan ni Ginaw. Tapno na sigod kuma. May isa ka mo bakbakitan. Panoy-noyam ti mading aramidin tanak mo. Katusto matimbaga ka. Apay, adda ka malay timbagak, Pilimon. Alaman! Pasensya kayon, tatang. Gapo iti panagpulong ko. Nagapa kayo kan ni nanang. Awan basol mo, Leia. Ni Gino ti aking basol iti daytaw. Ta binaybayan na ti panagadal na. Tatang, Basta ituloy mo lang ti kinatulnog mo nga anak. Why? Di mo tultuladan ti aramidan di kabsat mo. uwan tatang. Uray kanayon nga ibaga ni nanang nga ampun daklaeng. Patpatken kayo lataken ni nanang. Agraman ti kabsat ko. Anak ko, uray ampun da kalaeng. Agpada ti panangipatag ko kada kayaw ken ni ading mo. Why? Uwan tatang. Mariknak matkit di dayta. Iso nga agyaman akunay kada kayo. Anya jay kunam, Pilimon. Pagtuluyan ta ni Leia iti kolehiyaw kunak. Ikarigatak ti agtrabaho nguray lakaya kaon. Ay saanan. Huston ti high school anay lepas na. Kurang titangdan mo nga agkarpintero apagadal na. Iso ka ti papanan ti sweldo mon. Di tay ka mga nain. Adamot ti pagadalan na basit lat mabayadan. Ay uray pay. Isuma lang ay suday ta. Ti allowance na iti inal daw ngay. Kanda duma pa agatangan ng tao. Nagastos mo lang Sayang ti kinalaing ni Leia, bakit? Nautak mat ni Gino nga anak ta. No talagang ay pasnag na tagadal. Wun ng bulakbul Mike. Kanayon nga agdrap. Iso kay di ti pagtuluyan ta nga giskwela. Tay sutipod no nga anak ta. Jay kat ampun tan ti makaiskwela. Nagswerten ngay. Kahit kasanon no agsardeng tumanay. Saysayangan na lati kwarta na dyan nga anak ta. Naimbag ka ni Leia tanasing pahit. Kung nagagat nga giskwela. Di mo mamay papilit ti kaya mo, Pilimon. Minuminuto nga agapatan, nutob ngaram ti kayat ko.
Patuloy ka nga agadal, anak ko, well. Baka agungat ni nanang ngay tatang. Siyak ti makaambaw. Aginrol ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Anusak ti agtrabaho. Tapno makaadal ka laan. Sige nga ron tatang. Kat ikarik, agadala ka na imbag. Kat no adda oras ko, tulungan kayo nga agsapol iti kwarta. Anya? Ay, ang mga numarigatan ka, anak ko. Saan tatang? Kabaulak. Ay na, talaga anak kasingsingput ka unay. Ipatpatag kayaw iti kabsat mo. Nga uray suker, di adem. Patpatgaglata. Ay na, agsuswerte kita. Nangabakak mananggim. Sige, idakdakkel ko pa iti tayak. Tapno madadagos ti kwartak. Nana, kwartayo man. Nay, apay nga daka dito, anak ka. Sinurot kayo nga ron, tanay, awan kwartak. Ada pangusarak iti kwarta, nanang. Importante. Sige, kakaisunang agsuswerte kita, anak ko. Sige, ikang kay ti kwartam manaw ti ka sa pulam. Ibagam tay kagkaw. Nagpakada ka dikin ka ni Ginaw, Ilma. Saan may apay aya? Kat manungal daw asaan ang nagaw-away. Apay, di ka madanagan. Ay na, agawid to ka day. Adan na kam janak ta. Pagbalinam to mga wana mamuna. Ngem awan na pulos abiso na no sa dino ayan na ita. Mm-hmm. Lakay Filimon! Rumor ka man dagbuksing da. Ha? Makitam, adan. Nerbyuso ka launay ngamin kahit. Napartek manay. Payman. Ay, di mong tantanak tapilimon. Dakas ka kanyak no ramidam ti kasta. Dahi tangamin ti madikin kakay. Pampanuynuyam ti anak ta. Di mo tumngaren iti madingar aramidin na. Nasaya at ayam ti kastang aramid ti ina. Masyanak nga rudmat kan kwa na. Tay sulat mo ang ungtan dito abalay. Ngam dyan punta, di mo pa yung tanapulos smart. Tapay ko mga ungtak. Kat nakasingsing pahit. Tikit di ko nam. Napatpatagkan ka na dyan alaya. Ngam dyan pudpud nung anak mo. Day ta tinabatad, Filimon. Di mo amaw ti bagbagam, Elma. Sika, ti saan nga agpampanunot. Bakbakitan ka nga na konsentidor. Iso nagbanag akasta ti alakta. Ha! Nasaya at nagawid ka, Ginaw. Nagkapamanin aya. Saan ka matatao dito'y balay? Kwartaya man kini tatang. Saan ka nga ikan? Tapag bisyong mutlaang titidgaw. Imot kayo kidiya. Saan man nakasta ti panagsungsungbat mo, Ginaw? Tamang ano niya ti maramid ko kin ka. Anya? Saan ka nga ikan iti kwarta? Tapno mailisi ka iti dakis nga aramay. Adula aming ibagbagayo. Talaga kidiya nga imot kayo. Di ka di makauawat! Kaano ay ang agnakam ka? Lumaklakay ka, dumuldol-dog. Makauma ang ganti sermon nyo, tatang. Awan pa'y ganas. Ginaw! Mabit lang! Agsarita tamampay! Ay, pimadaw manay. Talagan sa nga awanan ti panagbalaw di anak ta. Bakay? Saan na dumngag iti saaw? Kasita, awan manan dito'y balay. Sa laagawid no may agdigaws. Ay, tila pagturturungan na. Ay, at least akitam muna ti pagawidan na. Agawid pa lang o magdigaws. Nanakam dyan akta. Nanakam tikas jay. Jay lagbarbartak jar aramidin na. Tatang, nanang, ni Gino, tiniliw ka no dagiti pulis. Ha? Ha? Apa tiniliw da? Nang ramos ka no iti minor de edad, nanang. Anya! Tulungan dak tatang. Nanang, jaket ti mabalod. Irwartak dito eh. Agbalbaliw akon. Promise. Ay, na anak
ako ay kakasikamot na kong. Nanang, daita ti maganap ti sukir nga anak. Awan dengdeng ay niya nga ita. Nairaman lang, tatang. Basol lagi ti kakadwak. Basol da. Wan mat nga min lakay. Basol dagiti kakadwana. Nabartag da kano amin. Pinilit da kano ni Gino amang tulad iti naramid da ng mulis da iti minor de edad akadwada a babae. Najay magkidi a babae ha? Boston, Ilma. Ngasim ko ma. Isardang mo ti panangkon konsintem ken ni Gino. Nakabalod lagaruday. Kasta pala ti ramid mo. Filimon. Tatang. Ala, pag nakmam dayta napasamakin ka, Gino. Tatang. Daytan ti bunga ti kinasukir mo. Kun bunga mo ti kinakonsintidor mo, Elma. O niya, Elma. Makita mitan ti bunga ti aramid mo? Ti panang pampanoynoy mo iti madinga inararamid ni Gino? Itala mamiris ko ti bindot ko lakay. Gusto kagayam. Iso nga da basol ko. Leia anak, pakawanan na kuma. Sabay ko matasan nakakagura. Nanang, Sorry, Wan. Gapo ka nagitim pagpakita kiti kalabaskan ka. Nanang, di kay tupulos kagura. Ngamin, napatid kayon itibiyag ko. Sa anak nga gimulmula iti sakit tinakam. Ngamin, patpatkan kayo unay. Ay, agyaman na ka. Ikarik, diya ko nagsaw iti kontrakan ka anak ko. Sorry no kanayon ko nga ibaga nga ampun ka. Lipatan yun na itananang. Wan gayam, nagsweldo akon. Antoy, kwartayo ka ni tatang. Ay na, idulin mo ki din dayta. Taagurnong ka, anak ko. Yornongam ti para iti masakbayam. Wan mat nga minak kong ibang kumti kwarta tapno makaurnong ka. Wan, ada nakalasin nga urnong ko. Adamot nakalasin na kwartayo, nanang. Tatang, kastamot din ti panggastos tayo dito ibalay. Kanti ibalon tayo iti kabsat ko iti pagbaludan. Nakabudget amin ang dagita. Ay na, naimbaglakit din tananakam ka, Leia. Naimbaglakit din, tanimtang ka itibiyag may kanditatang mo. Ay na, kasano lang at hanawang ka, anak ko. Agyamang kami unay kan ka. Agyaman kami, anak ko. Ay na, siyak tirong bang agyaman kada kayo, tatang. Nanang, tauray saan ada kayo tipudno ang nagtaudak. Di makilaklata na sayaat. Kat subadak tirigat yo anang padakkel kanyak. Ipatpatag kayo unay. No kayat mo anapintas ti pagbanagan to ti anak mo, disiplinaam iti husto. Ngam no konsintyam ti madi nga aramid na, agbabawi kanto. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.